Sudah, nanti. Ya, kenapa? Cakap, kau tangan. Bilâ majâr sampèyan, Pak? Kau salah tanya majâr ya, ghulâ dinna' tao aotang kan ghulâ majâr ya. Bener-bener juga. Anu. Bârâmma, yâ? Luyu ka kabbhi. Mellèya pulsa, konterra notok. Arè abâ' ta' andi' paketan. Nga'-nganga'an. Padâ rèng kopok. Dek. Dek, tanya. Ani ka, konterra buka pulsa napa? Biasana pon sekolah buka, Bos. Oh, mulai dulu sih, Bos, buka sekolah. Ngomong, mellèya. Mellèya paketan, pangaran yang sama. Sama. Oh. Ama cak tibi, Dek. Nah. Masakan apa senengannya? Terus, kok lele, buah biasana. Mon lele, pon, pon, jhâ' lele. Kenapa? Ta' sehat. Karena mengandung anu, anu, kandungan ta' sehat, lemak-lemak. Mon abâlânjhâ, ngambilnya apa kira-kira? Biasanya, biasanya ngambil Nyaman sih, Ram, ya? Ih. Oh, kenal lagi. Ronaldinho. Èngghi. Èngghi, kaulâ. Sampèyan, anu, abâlânjhâ sè, anu, kaya mangkèn panyakè'. Mellè, anu, bro. Makan mangkana, ènga'è Ronaldinho. Èngghi. Èngghi. Anu, kami napa? Aola boy, sehat. Eman karattina, boy. Èngghi. Eman karattina, masa rèng karattina. Èngghi. Enten, kasih pon kabâlânjhâ. Èngghi. Manong. Oh. Oh, mulai kella, ya. Ya, WA ta' dhuli bâles. Iyâ, nyèksa. Loh, ya cewek. Baik. Tanya-tanyaan. Ah, ini dia kena tanya. Ada, Mas? Enten, Mi, bâdâ kaparloan berdua. Ya, ada. Maksudnya, enggak ada rumah maksudnya, ya. Cara abâlânjhâ. Abâlânjhâ, abâlânjhâ, ya, kau ya, dah. Bo, jhâ' no, èghâbây napa? Mon ta' èghâbây jhâ'. Oh, salah, Bro. Biasa mon abâlânjhâ kan bârâmpa biaya? Biasana ngabi' ghun 50, kadhâng palèng bânnya' ghun 100. Iyâ. Oh, ghun. Sakonè', nah. Biasana mon abâlânjhâ ngabi' sanapa, ya? Temen kaulâ, temen kaulâ dhibi', sakonè', kaulâ. Tidak, mellè apa? Mon kaulâ biasana mellè jhuko' dhi'-odhi'ân, jhuko' lele, sèka. Jadi, ta' korang? Ghâbây napa nèka? Bâh, ta' napa, iyâ. Ayo, bâgi ka kaulâ. Jâ' no. Nah. Ongghuwân. Bâh. Ongghu. Ta' kèra cong-ocong, yâ? Iyâ, ma' ta' kèra cong-ocong. Oke, pètto polè, Pak. Ma' ta' kèra, ampon bâli bâgi, yâ. Lah. Ongghuwân, ghi. Aduh. Kesaan, ghi. Sè penting enga', yâ, bentar. Oke, pon. Dah. Dah. Oke. Wah, harapan, harapan. Yâ, mana bisa masuk gampang, yâ. Jhâ' amolè, amolè, jhâ' amolè, amolè. Serius, kok goncengan, yâ? Goncengan. Tanya, tanya, ah. Tanya apa? Tanya, jhâlân. Gang anu, Mawar dimma? Wah, ya, dong. Oh, bisa. Dia bisa apa, kerja? Kakek. Hah? Kakek. Ditagih. Kok ta' ghenna ro mon bâdâ lakèna? Ta' andi' lakè. Oh, la bâjâ apa rèya? È mokka. Rèya pulsa la ghellâ' rèya. Wah, Dek. Nya'-tanya. Tanya apa, Pak? Ma' ghi' ta' mokka, ghi? Palèng prèi, palèng ta' mokka. Oh, satèya arè Minggu ta' mokka, Jut. Oh, abon, la ghellâ'. Iyâ, iyâ, radio. Lakèna engko'. Lakèna? Iyâ. Arapa? Arapa? Oh, kok. Bo. Anu, ah. Gimana? Kutanya sini, Kak. Bagus boleh? Oh, gimana, Kak? Kok ini? Pak, iyâ, konter. Oh. Ayo, ayo. Tinggi. Ayo, tinggi. Sekarang kok mè' tadâ' lakèna. Arè bu bâlânjhâ ka 50. Oh. Tao bâriyâ dina. Bu, Bu. Anu, roko'. Roko' napa? Iyâ. Kenapa? Sèttong, sèttong, sapa? Sapa? Hei. Sekarang nih dia. Ya, kenapa? Bu Polo. Tak aotangnga ghâllu. Bilâ majâr sampèyan, Pak? Ta' osa tanya majâr, ya, kaulâ dimma tao aotang kan buru mangkèn, ya. Iyâ. Bân-sabbhânna la duwâ, ya. Anu, tatepo kaulâ. Sè tepo sèra? Aduh, Bo, aduh, Bo, ya ampon, sè kabâlâ, ta' nyaman bân kabâlâ. Tenang, Bon. Biar nèka 20, bi' napa 40 bân kaulâ. Dua kali lipat. Nyaman, nyaman, ten? Nyaman, bilâ ta' sampèyan? Jadi, ka bâkto ndak pakai kemmo. Kok tenang, kabeh mesti bâjâi kaulâ, ya? Mon bâdâ kanca sè bâdâ, oh. Umpama bâdâ kanca kaulâ sè aotang, sè abâlâ. Assalamualaikum. Oh. Apa? Wah, ya. Iyâ. Ada, udah rokok, kok. Hah? Mellè roko'. Mari lah. Mari lah. Mellè roko' apa, Us? Oh, Surya, apa? Ih, bagus ekonomi berarti, rezeki lancar. Wah, engko' kencing-kencing banyak bisa. Nyaman ka Bu Nita ya. Bu Nita? Roko' ghi, kan? Ya, Bu Nita ini. Bu Nita. Edi ya toko nari ya, segala macam kebutuhan sembako ada. Lengkap. Bâ' mon obat, bâdâ obat nyamuk, Pak. Bâ, bânnè. Bâdâ obat nyamuk. Orèng ibu soma-somana aghâbâyâ kue, letter, latrang. Bâdâ bahanna teppong lengkap dia. Warung Bu Nita. Bân lero apa, Us? Iyâ, ta' ollè tang-otang, yâ. Iyâ. Bon, beres engko'. Sapa molèya? Bân ta' molèya, kadâ'. Bân molèya, engko' neng è dhiyâ, engko' dâpa'. Iyâ. Salah. Kan marè majâr bân la. Marè. Bân. Jhâ' ghi' mellè ya, messen arèya. Jhâ' pas mellè, dhuli. Pakalowar pèssèna. Mènta bâjâr, ibu, nah. Enjâ', yâ, kok marè majâr. Marè majâr, kan, Ju? Nah, aja, Wan. Iya, Wan. Apa? Apa, Wan? Apa, apa ghi, yâ, Wan? Surya, kenapa, Bu? 20. Oh, 20. Oh, iyâ, iyâ. Mon diplomat? Diplomat. Ini raja? Sè rajâ, Wan. Sè rajâ. 24.000. Ah, 24. Bân, Pak, tanya-tanya. Mellèyan, jâ, bân. Mellèyan, kok. Iyâ, betul, di Pak Ketua. Diplomat, diplomat ta' cocok. Ah, topas bhâi kaulâ, he, kènè', toh. Bah, ma' enjâ' ka sini, apa nyanyot gawat. Jadi, sè penting cocok. Apa sih, anu? Apa sih kènè', anu? Apa sih kènè'? Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Tong. Sèttong. Tong. Kènè'. Nah, bâjâr. Apa, bân, mara noro'? Dalam topas. Kenapa nih? 12.000. Ah. 13.000. 13. 13. Bâjâr, bâjâr, bâjâr. Aku benar-benar aku gitu. Wah, mau tanya ya? Iya. Wah. Ya, mon bâdâ, Us. Apa? Benar apa? Utang-utang. Wah, engko', wah, anu, wah. Hah? Apa sih engko', Ibu? Ada apa? Pakeco'. Wah, rumah, tadi itu rumah. Bah, kan bâdâ dia. Jelau, cewek Ratin, no? Nah, bâlânjhâ ro tompowan anyar. Anyar, wah. Mangkana? Bah, yan ko' mè' tadâ' alakèna. Ko' nyata anyar, Ibu. Macem seran tara bâlânjhâ. Pas? Bâlânjhâ, engko' sakalè. Bârâmpa? 50. Ya, Pak, anjing. Kali, Pak, jeneng tepo termasuk. Lalakè apa lawan? Sino, bârâmma polè nyaman la apa, Bun? Kok ya dia, ya? Kok ini tepo, ini tepo dia? Kok aotang dia ka boneka? Ya, mon aotang bibi, entar ka orèng. Bârâmpa? 50 engko'. Engko' 100. Alambi konèng? Heeh. Bârâmpa? Bilâ molè bân bisa lakè, bârâmpa? Kan jangko lakè-lakèna, Bun. Padâ ta' tepo, nah. Entar ya, Bun. Ayo, ya. Engko' termen karo. Kan engko' paraban, ayo entar. Ya. Awas, nah. Oh, tang paraban. Takut aja gue, tenang, Bun. Bân-abân lagu. Sing panyètong kali kawan. Panyètong kali. Ma' panyètong engko', Us. Oh, Bang, siapa, Bang? Sè ta' tepo, rè rajâ engko'. Ah, iya, iya. Iya, Bang. Aku nawan, tenang. Heh. Bahaya, ya. Ya. Ayo, tak bisa, itu. Ada yang mau tak diberi pelajaran, orang nggak. Oh, iya, iya, mau bentar, ya, bentar, bentar, ya, Bang. Iya, bentar, separuh deh, iya. Biar dari kanjeng. Biar apa? Ya, tanya. Tanya apa? Biar oning, oning, saya lagi oning. Kalambhi konèng. Kan, coba nyarè kalambhi konèng. Mahwi, Mahwi, namanya Mahwi. Iya, aduh, aku tanya Mahwi, Mahwi siapa, wan? Sabung, sabung saya tanya, anu, nyaman Mahwi kata. Oh, bukan lanjeng. Bukan loros, lanjeng. Lanjeng. Orèngnga, ya, makan sip. Nah, ini ya, Pak. Nah. Bukan orèng mapan kan, toh, anak-anak kan, toh, abi, pan-mapan. Sapa? Ini tompowan, kokon. Tompowan, sapèdana karo celleng. Leng. Bânnya', è tèmor ghulâ sapèda celleng. Akhir ghulâ kalambhi kaos celleng. Bânnya' sè lebbi celleng. Ayo, bânnya' bârâmma, Mas, bânnya' malolo ya. Beno, kan biar mana tanya nyamana. Ini sempat apanya nyaman. Apa nih lu? Wi, wi. Oh. Sudah, wi. Bah, sudah, wi. Entek kan, ya? Devi, Devi. Bânnya' sapa? Bah, ghellâ' tanya, aku kenalan. Hah, Devi? Devi. Oke. Ah. Bu, mon Devi kassa' ghâruwa. Tompowan gini. Tompowan. Tapè lakèn, bâdâ lakèn. Bângki, Coy. Bângki. Bângki bâdâ lakèn, ma' nya-tanya. Oh, itu penting. Penting kan, ya? Penting aja. Mon bâdâ lakèn, ma' ètaren-tarenna, ma' nyarè ghebbhuin bi' lakèna. Ya, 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 ya. Jhâ' raja orèng, ah. Cuma raja nganapa, nambiyan ngawet sakit. Banyak makan nasi. Oleh ngambiyan rekor pèra' tel-botel. Oleh nyanyi ka kotor, topes. Ada kan bola bulente dia tel-botel. Ini kayak tel-botel. Mungkin apa ya botel lah, ngobing, Bang? Tak bisa bela diri, mon tanah kotor. Iya, tangkes. Kun manjelak, ngabâs sakit nih, kaki deren. Kaki beren, mabuk, Bang. Sandingan dia, anak apa? Ah, cè' rèng mata ngabâs kabâdâ'ânna, cè' rèng ngabâs nèng nèka. Nèka bânnè terro ka bâbinè', entara bâdâ kapentingan. Ah, sapa bâdâ kapentingan? Banyak teman tengah pulo. Ayo, beli sore. Iya, ya. Tambah namo sore. Hah? Langsung. Lanjut, lanjut, lanjut. Kenapa? Lanjut, jawab, Bos. Coklat. Kenapa? Coklat biasa, coklat. Loh, jârèya nganèm pisan sè ngajhâk ka tokar, atanya ta' lempal lebur. Oke. Atanya moro ta' ngarata. Compo'an bernama apa, Pak? Jadi ya, Bu, nganèm orèng apa? Ya, kan biasa, Bu. Bânnè, coklat, nggih. Coklat. Biasa. Baiklah. Bâdâ sapèdana lakè' rajâ. Oh, gitu, Pak. Anak siapa dia? Tuh, tuh. Lah, tako' ka bâ'na. Tako' dia, dia. Dia gula kasawon. Assa, Bon. Anu, ngontrak paling bisa. Ngontrak paling. Ngontrak ta' ngontrak. Tara pon dina ma' dhâddhi ngorosna orèng, empiyan. Wah, ayo, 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 ayo. Oh, jhârèngan orèng, jhârèngan orèng otom-otom yang nasional. Ada bisa koros gini. Nah, gua enggak, enggak. Apa? Anu, nah, nyatanya aja dan tidak lopot. Sè mawar, sè mawar lopot. Coba melatih. Jhâ' engko' kan bâ'na ngajhâk dâna, ella. Iyâ, kan, iyâ, tapè. Aku aja lagi, ada rumah lo, lo. Ya. Jelas, Gus. Jalan jelas. Bah, teppa' ka Jhâlân Melati, boleh. Itu kan boleh. Teppa' ka Jhâlân. Iyâ. Anu, kok apa, apa ya, apa ya? Ya. Untuk apa? Benar, toh? Iyâ. Iyâ, jadi lah, baik. Benar, benar, benar. Apa? Enten anu ghellâ' pangara padâ parlon ka kanto. Katepan lèbât kan tatemmo ghellâ' ghi. Tatemmo. Tatemmo. Bapa, nama jambon, Bang. Nah. Kenapa, Ki? Bang. Ah? Kenapa? Ba, enten ghellâ' konter na' mokka' ghiyan. Bener. Kan ghellâ' kan konang bâdâ, jhâ' totop mon arè Minggu. Oh, ngghi. Saparo, saparo jârèya, temen. Penta saparo. Nah, apa? Nah, engko' ta'. Dina, Bun, ghulâ tanya aja dan tanya. Bapak anu, nanti, saya di Dina, Bun, Ki, sekarang tuh bener, aku lupa, kan, aneh. Ayo, ayo. Oh. Bâ'na ma' tako'. Ah, nyarè telepon, engko' pojok rowa. Wah, pojok ki, engko' tako'. Engko' bisa kita, Bu. Lang. Iya, la ikhlas lagi, Boy. Mangkana laèn arè, arè pelajaran ka bâ'-abâ'. Jhâ' pang-ghâmpang pas arè'-bherri' ka orèng. Enjâ' polana mapan can ko' mè' bujang, Bu, mangkana. Mangkana bhender can Pak Ustad. Bilâ'na rowa. Mon arè'-bherri' rowa ka duafa, nga' rowa. Ana' yatim, orang miskin rowa wajib èberri'i, bânnè orèng-orèng nga' rowa. Ana' yatim itu soghi yatim. Ba, yatim maro nyaman. Oh, ana'. Ana' yatim, tandhi eppa' rowa, yatim piatu, tandhi eppa', tandhi. Oh, bâgiyân ka rowa, ya? Kaum duafa, fakir miskin rowa. Apa polè bulân Ramadan nga' rèya? Ayo, ada hujan lah. Ya, mangkana, hujan ayo. Ada apa, ikhlas bela. Iyâ, rowa. Oh, tapi bocor.